Mashun khokharum hili rāzanghaiya yorlabing, invitees bing kala local hiwui members saikorali Varewui salam midalei. Ithum mashun hiwui program sāvākhavai sāsa. Thanmi Sheila ina nganingmidalei. Haokaphok laa Lakui 566. Haokaphok seihā hi L Thuingaleng Deacon. Thotchan khalame Reverend Shangai Yangya, local pastor. Kasatsangme Executive, firstly Executive Secretary, UNBA. Kakhaneli RN Vareyo, Assembly Speaker. Kakathumali L Shimreishang, son of late L Tuifu, Sharkaphung. Chieina chiwui thili pānglan leira. Khangachang laa, KL number 249, khangachang seihā, Willingjoy Sunday School staff. Ara ithumna ngashun hiwui khokharum kazip hi haophok khavai, haokaphok laa sāda Lakui 566 hi, yarui saikorana ngaringkāda sāngarumsa. Yaron pamsa. Seihā sāsa. Thoyingalei, Thoyee Baptist Church phāshok khamiya reikhamataiya Avā Varivara. Rimeikapta namingli ningshi Avā. Thoying ngalei phāshok khami eina ngasoda, awunga kuingaili, nana ramung sāngasakta, Avā, nali theikhare, Vareshi jilali sāngasakta, Vareshi kasā zingkum hangchat kakashunga nitrei ithumna mayon khavai langchin sākahai atam kasāngkha honhonda, aja zimiksho rāshung haira Vare, aya samphang kakhui eina ngasoda ithumna program mathang mathang singka mamanda, Avā Vare, nana thānkhami vang naming ningshi. Hikathā anniversary nitrei hili, iwui sharukla zanga ila sokhami samphangkhuira, ila masotmira da, ayarwui eina nilala, ram hiwui eina nilala, rākazang mi kachiuli, Avā nawui sokhami makhavāta chi tāshungmida, somida Proho Vare, shimān kahai mang sāngasakmilu da, chivang leisā kasāna Avā Vare. Ithumna anniversary hangchat kakashunga nitrei hiwui maramli, ithumna machuk ngarum khavai, phei ngarum khavai program la semhaida lei. Program ayāwuili Proho nana ngasomida, hi phei khangarum machuk khangarum eina nawui ming tekhamatei kapai lang sāngasakmida, ithumli manglārin kahor kathuk khamathukla samphangsakmilu da chivang leisā kasāna Avā Vare. Ngahun kahai program la leifui, ngahun kahai program chiwui tunglila, okathui sākashi span zingrot kulakshi phaknao eina nana makarmida, Avā Vare nana riminaomilu chivang leisā kasāna. Program hi haophok haoki, program hi mahaophok ranglikha, ithum vang eina ngatangkhami Proho Jishu Khristawui ming singda seihā sāda kapona, kha lumshanna khuisangmilu. Amen. Ara ithumna thotchan khalame Reverend Shangai Yangyap, local pastor. Thotchan khalame local pastor ishiwui Reverend Shangai Yangyapna awui atam khuimiranu. Thoying Baptist Church wui thotchan khararchan hi khangachānna ina Avāva Varivara, Anaomayara Jishu Khrista, Manglā Katharawui ming singda khalā khamina. Hi kaphā samkaphang mi saikorali kula khamahaiya sāranu. Ningshilāk haira. Ara mathangwui program zatda khavai sāsa. Kasatsangme, khareli Executive Secretary UNBA, kakhaneli RN Vareyo, Assembly Speaker, kakathumali L Shimreishang, son of late Tuifu Sharkaphung, athum hina mathang mathang rākhuimiranu. Good afternoon. Mayam tumningbro? Chak taptana chārumre, tumninglamgani ko. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ program ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩꯕꯨꯁꯨ ꯌꯥꯎꯔꯕꯅꯤꯅ, ꯑꯍꯥꯟꯕꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯄꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯏꯁꯣꯔꯃꯛꯄꯨ ꯊꯥꯒꯠꯆꯩ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯗꯨ, ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯑꯩꯅꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯎꯠꯂꯤ꯫ ꯑꯅꯤꯁꯨꯕꯗ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ 1942ꯗꯒꯤ ꯂꯩꯔꯝꯈ꯭ꯔꯕ pioneer, Christian ꯑꯣꯏꯔꯣ, ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ villageꯀꯤ leaderꯁꯤꯡ ꯑꯣꯏꯔꯣ, ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯊꯥꯒꯠꯆꯩ, ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯕꯣꯔ ꯄꯤꯕ ꯑꯣꯏꯁꯅꯨ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯂꯩꯔꯝꯗꯕ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤ ꯉꯁꯤꯒꯤ 80th year anniversaryꯁꯤ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯑꯣꯏꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡꯁꯤꯡ, ꯃꯆꯥ ꯃꯁꯨꯁꯤꯡꯕꯨ ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯕꯣꯔ ꯄꯤꯁꯅꯨ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯉꯤ꯫ ꯑꯍꯨꯝꯁꯨꯕꯗ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ local pastor, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯊꯣꯌꯤ Baptist Churchꯀꯤ local pastor, deaconꯁꯤꯡ, ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ member ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯊꯥꯒꯠꯆꯩ, ꯃꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤ ꯄꯤꯕꯤꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯟꯒꯤ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯥꯒꯤ authority member, ꯑꯗꯨꯒ ꯈꯨꯟꯖꯥ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡꯕꯨ ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯕꯣꯔ ꯄꯤꯕ ꯑꯣꯏꯁꯅꯨ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯉꯤ꯫ ꯑꯩꯅ ꯁꯨꯝ ꯈꯟꯕꯗ, ꯑꯩ ꯐꯗꯥꯡꯂꯣꯟꯁꯨ ꯈꯪꯉꯤ, ꯉꯥꯡꯕꯗꯤ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦꯀꯣ, ꯇꯥꯕꯗꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯥꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯑꯔꯣꯠꯄ ꯁꯨꯡꯉꯥꯡ ꯉꯥꯡꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯐꯗꯥꯡꯂꯣꯟꯗꯀꯣ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯇꯥꯡꯈꯨꯜ ꯂꯣꯟꯁꯨ ꯈꯪꯉꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ fluentꯗꯤ ꯑꯣꯏꯗ꯭ꯔꯦ, ꯇꯁꯦꯡꯅꯃꯛ ꯍꯥꯏꯒꯦꯀꯣ꯫ 1976ꯅꯦ, 6ꯇꯒꯤ ꯑꯩ ꯃꯐꯝꯁꯤ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯦꯡꯕꯃꯛꯇꯤ ꯉꯁꯤꯒꯤ 80th anniversary ꯑꯁꯤꯗ ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯁꯤꯟꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯑꯩꯕꯨꯁꯨ ꯂꯦꯞꯍꯜꯂꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯑꯩ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯃꯗꯨꯒꯤ acknowledgeꯇꯨ ꯑꯩ ꯂꯩꯅꯤꯡꯉꯤ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯌꯥꯝ ꯂꯩꯔꯦ, ꯁꯨꯝ ꯀꯩꯅꯣ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯕꯗ ꯌꯥꯝ ꯂꯩꯌꯦ꯫ ꯉꯔꯥꯡꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯐꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅꯤ ꯇꯥꯎꯌꯣ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤꯀꯣ, ꯍꯥꯟꯅꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯦꯛꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯌꯨꯝꯁꯤ ꯆꯪꯂꯒ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯟꯒꯤ guest house ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯎꯔꯦ ꯑꯩꯁꯤ꯫ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯥꯎꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯌꯨꯝꯁꯦ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯌꯥꯝ ꯁꯥꯏ꯫ ꯍꯥꯟꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ 1973, 74ꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯌꯥꯝ ꯁꯥꯏ ꯃꯥꯅ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ class A ꯇꯝꯂꯝꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯗ, A, B ꯇꯝꯕ ꯃꯇꯝꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯅꯤꯀꯣ꯫ ꯑꯩꯕꯨ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯕ ꯌꯥꯝ ꯂꯩꯕꯖꯥꯠꯅꯦ꯫ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤꯀꯣ ꯌꯥꯝ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯕ ꯂꯩꯕꯖꯥꯠꯅꯦ꯫ ꯍꯦꯛꯇ ꯁ꯭ꯀꯨꯜ ꯊꯥꯔ ꯍꯦꯛꯇ ꯐꯨꯅꯕ, ꯈꯠꯅꯕꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯃꯣꯏꯅ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ꯫ ꯉꯁꯥꯏ ꯁꯤꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯑꯃ ꯎꯏ, ꯊꯨꯏꯉꯂꯦꯉꯥꯏꯅ꯫ ꯃꯥꯁꯨ ꯎꯏ, ꯍꯦꯛꯇ ꯑꯩꯒꯤ ꯎꯕꯗ, "ꯑꯁ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯠꯅꯕꯗꯨ" ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯗꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯉꯔꯥꯡꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯇꯥꯎꯌꯣꯟꯅ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ, "ꯑꯁ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯐꯨꯅꯔ, ꯐꯨꯅꯔ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯥꯜꯂꯛꯄꯁꯤ" ꯍꯥꯏ꯫ ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯧꯗꯅ ꯌꯥꯝ ꯐꯨꯅꯔꯝꯕꯖꯥꯠꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯗꯤ ꯑꯌꯥꯝꯕꯗꯤ ꯀꯥꯎꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯤꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯐꯨꯕ, ꯑꯩꯅ ꯑꯃꯨꯛ, ꯃꯤꯅꯁꯨ ꯑꯩꯕꯨ ꯐꯨꯕ, ꯑꯩꯅꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯐꯨꯕ, ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯧꯕꯖꯥꯠꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ lifeꯁꯦ꯫ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤꯌꯦ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ, ꯂꯩꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗꯀꯣ, ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯅ ꯑꯩꯁꯤ ꯃꯁꯤꯗ ꯂꯦꯞꯄꯁꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯑꯃ ꯆꯥꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕꯁꯨ ꯑꯩ ꯈꯜꯂꯦ ꯀꯣ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯉꯁꯤ short time ꯑꯁꯤ ꯂꯩꯔꯕꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯑꯩ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯆꯩ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯗꯀꯣ꯫ ꯑꯩꯁꯤ ꯌꯥꯝ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯐꯅ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯣꯏꯒꯗꯧꯕ ꯃꯤꯁꯤ ꯑꯣꯏꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯍꯥꯟꯅꯗꯤ number one, ꯍꯨꯔꯥꯟꯕꯗ number oneꯅꯤꯀꯣ꯫ ꯊꯋꯥꯏꯒꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯦꯡꯒꯥꯁꯤꯡꯅ ꯈꯪꯂꯝꯒꯅꯤ꯫ Number one, ꯃꯤ ꯐꯨꯅꯕ number two, ꯁꯤ ꯂꯩꯔꯝꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯊꯋꯥꯏꯁꯨ ꯂꯩꯕ ꯃꯇꯝ, ꯍꯥꯟꯅꯗꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯍꯥꯏꯕꯅꯦ, ꯑꯩ ꯊꯋꯥꯏ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯄꯟꯈ꯭ꯔꯒꯦꯀꯣ, ꯅꯈꯣꯏ ꯁꯥꯎꯒꯅꯨ, ꯅꯤꯡꯊꯧꯁꯨ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯇꯩ ꯑꯇꯣꯞꯄꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯥꯏ꯫ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯁꯨꯃꯥꯏꯅ executive secretary ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯦꯞꯀꯗꯕ ꯁꯨꯞꯊꯥ ꯊꯥꯖꯗꯦ꯫ I never believed that. ꯁꯨꯞꯊꯥ ꯊꯥꯖꯗꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯃꯄꯥꯟ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯄꯥꯁꯦ ꯑꯁꯤꯗ deacon ꯑꯣꯏꯔꯝꯕꯅꯤ꯫ ꯏꯄꯥꯁꯦ ꯊꯋꯥꯏꯁꯤꯗꯀꯣ, ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯊꯣꯏꯒꯤ Baptist Church ꯑꯣꯏꯔꯦ, ꯃꯁꯤ deacon ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯈꯣꯡꯒꯨꯟ ꯂꯤꯔꯒ ꯁꯨꯝ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ theology ꯈꯔ ꯇꯝꯃꯦ, ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯦꯞꯄ ꯐꯪꯕꯁꯦ ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯂꯦꯞꯍꯟꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯉꯦ꯫ ꯑꯩꯕꯨ ꯋꯥ exhortation ꯋꯥꯁꯤ ꯉꯥꯡꯉꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯇꯝꯗ, exhortationꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯋꯥ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯩ, ꯉꯥꯡꯅꯉꯥꯏ ꯌꯥꯝ ꯂꯩ꯫ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯁꯨ ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯑꯌꯥꯝꯕ ꯑꯩ ꯉꯥꯡꯕ ꯉꯝꯂꯣꯏ꯫ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯁꯨ point ꯑꯅꯤ ꯑꯍꯨꯝ ꯈꯛꯇꯤ ꯉꯥꯡꯒꯦꯀꯣ꯫ ꯑꯍꯥꯟꯕꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯣꯏꯕꯨꯒꯤ saying ꯑꯃ ꯂꯩꯌꯦ꯫ ꯈꯣꯏꯕꯨꯒꯤ saying ꯑꯃ ꯂꯩꯌꯦ꯫ ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯌꯥꯝ unique ꯑꯣꯏꯕ ꯊꯋꯥꯏꯒꯤ ꯃꯤꯡ ꯌꯥꯎꯔꯦ ꯃꯗꯨꯗ꯫ ꯊꯋꯥꯏ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ Englishꯇꯗꯤ spirit, haibaniko. Soul ꯍꯥꯏꯅꯁꯨ ꯈꯪꯅꯩ, spirit, soul, ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ mind ꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯊꯋꯥꯏꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯄꯨꯟꯈ꯭ꯔꯦꯕ, English ꯀꯤ ꯀꯩꯅꯣꯗꯗꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯇꯥꯡꯈꯨꯜ ꯂꯣꯟꯗꯗꯤ ꯃꯪꯂꯥ ꯍꯥꯏꯒꯗ꯭ꯔꯥ? ꯑꯣꯏꯒꯗ꯭ꯔꯥ? ꯅꯠꯇ꯭ꯔ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯂꯩꯕ꯭ꯔꯥ? ꯃꯪꯂꯥ, ꯃꯪꯂꯥ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤꯀꯣ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯩꯇꯩꯂꯣꯟꯗꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯃꯪꯂꯥ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ spirit, ꯃꯪꯂꯥ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯊꯔ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯃ ꯂꯩꯒꯅꯤ ꯀꯣ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯐꯠꯇꯕ spirit ꯍꯥꯏꯕꯁꯨ ꯂꯩꯒꯅꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯥ? ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯑꯗꯨꯕꯨꯅꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ꯫ ꯈꯨꯟ ꯑꯁꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯈꯪꯅꯈ꯭ꯔꯕꯅꯦꯕ꯫ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯣꯏꯕꯨꯁꯤꯡꯁꯤ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕꯅꯦ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯣꯏꯕꯨꯁꯤꯡꯁꯤ ꯉꯥꯎꯁꯤꯟꯅꯕ ꯌꯥꯝ ꯂꯩꯌꯦ꯫ ꯉꯥꯎꯁꯤꯟꯅꯕ ꯌꯥꯝ ꯂꯩ, ꯌꯨ ꯊꯛꯂꯒ ꯐꯨꯅꯕ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯌꯥꯅꯤ꯫ "ꯑꯁ, ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯅꯪꯁꯨ ꯊꯋꯥꯏꯒꯤ ꯂꯝꯕꯤ ꯈꯔ ꯊꯤꯌꯣꯅꯦ" ꯍꯥꯏꯕꯅꯦꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ꯫ ꯍꯥꯏꯕꯗ, "ꯑꯦ, ꯑꯩ ꯈꯪꯉꯤꯅ" ꯍꯥꯏꯌꯦꯕ꯫ "ꯌꯥꯡꯄꯣꯛꯄꯤꯗ ꯀꯨꯝꯒꯅꯤ, ꯌꯥꯡꯄꯣꯛꯄꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯀ꯭ꯋꯥꯟꯇꯥꯕꯤ ꯀꯨꯝꯒꯅꯤ, ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯂꯝꯕꯤꯗꯣ, ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯗꯨꯝ right side ꯀꯥꯔ ꯊꯋꯥꯏꯒꯤ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯣꯏꯔꯦ" ꯁꯤꯅꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯊꯋꯥꯏꯒꯤ ꯂꯝꯕꯤ ꯈꯪꯉꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯕ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅꯗꯤ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯒꯤ ꯂꯝꯕꯤ ꯊꯤꯌꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯕꯀꯣ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯊꯋꯥꯏꯒꯤ ꯂꯝꯕꯤꯁꯤ ꯌꯥꯝ unique ꯑꯣꯏꯌꯦ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯣꯏꯕꯨꯔꯣꯝꯗꯤ ꯑꯗꯨꯝꯍꯥꯏꯅ ꯂꯩꯌꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯣꯏꯕꯨꯗꯤ ꯊꯋꯥꯏꯒꯤ ꯂꯝꯕꯤ ꯈꯪꯗꯕ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯝ ꯁꯔꯒ direct ꯀꯥꯔꯒꯗꯕꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ꯫ ꯊꯋꯥꯏ ꯂꯝꯕꯤ ꯈꯪꯕꯅꯤꯅ꯫ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ, ꯌꯥꯡꯄꯣꯛꯄꯤꯗ ꯂꯥꯛꯂꯒ ꯀ꯭ꯋꯥꯟꯇꯥꯕꯤꯗ ꯀꯨꯝꯂꯒ ꯑꯗꯨꯝ ꯊꯋꯥꯏ ꯂꯝꯕꯤ ꯆꯠꯀꯗꯧꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯕꯁꯤꯀꯣ꯫ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯕ꯭ꯔꯥ? ꯇꯥꯏꯀꯣ? Okay. ꯑꯩ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯉꯁꯤꯒꯤ 80th anniversary ꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ perfect timing ꯗ ꯊꯣꯌꯤ Baptist Church ꯁꯤꯅ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯄꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ encourage ꯇꯧꯅꯤꯡꯉꯤ꯫ In the perfect time. ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ 80th anniversary ꯁꯤ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯄꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ꯫ ꯀꯔꯤꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯕꯥꯏꯕꯜꯗ ꯍꯥꯏ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ freedom ꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯃ ꯂꯩꯌꯦ, ꯃꯗꯨꯗꯤ Exodus ꯀꯤ ꯋꯥꯔꯤ꯫ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ speaker ꯁꯨ ꯄꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯃꯣꯖꯦꯁꯅ ꯏꯖꯤꯞꯇꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯖꯔꯦꯜꯁꯤꯡꯁꯦ ꯄꯨꯊꯣꯛꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯁꯤ 80 years ꯑꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯤ ꯂꯥꯈ ꯇꯔꯨꯛ ꯄꯨꯊꯣꯛꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ 80 years ꯑꯣꯏꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯄꯨꯊꯣꯛꯂꯛꯄꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯏꯖꯔꯦꯜꯁꯤꯡ ꯑꯁꯦ freedom ꯐꯪꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤ ꯈꯣꯏꯍꯤꯅ ꯆꯦꯟꯕ, ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯪꯒꯣꯝꯅ ꯆꯦꯟꯕ, in the land that flowing milk and honey ꯒꯤ ꯂꯝꯗ ꯄꯨꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯖꯔꯦꯜꯁꯤꯡꯁꯤ ꯏꯖꯤꯞꯇꯒꯤ ꯂꯥꯟꯐꯥ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯩꯕ, ꯕꯟꯗꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯨ, slave ꯑꯣꯏꯔꯝꯕꯗꯨ ꯄꯨꯔꯥ freedom ꯑꯣꯏꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯉꯔꯥꯡ ꯇꯥꯎꯌꯣꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯌꯣꯅ ꯍꯥꯏ, 80th anniversary ꯁꯤ ꯍꯦꯛꯇ ꯂꯣꯏꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯟ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯐꯥꯎ ꯑꯐꯥꯎꯕ ꯃꯤ ꯂꯩꯔꯒꯗꯧꯕꯅꯤ꯫ ꯆꯨꯝꯕ꯭ꯔꯥ? ꯍꯧꯖꯤꯛ doctor, engineering ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯌꯥꯏ, ꯌꯥꯝꯗꯕꯁꯨ ꯌꯥꯏ꯫ Next ꯇꯗꯤ UPSC coaching ꯂꯩꯔꯦ, ꯑꯇꯣꯞ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯂꯩꯔꯦ꯫ 80 years ꯀꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯊꯣꯌꯤ Baptist Church, ꯊꯣꯌꯤꯒꯤ ꯈꯨꯟ ꯑꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ freedom ꯑꯣꯏꯕ ꯈꯨꯟ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯪꯂꯥꯟꯗ ꯐꯥꯎꯅꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯅ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩꯁꯤ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯉꯤ, ꯃꯣꯖꯦꯁꯀꯤ life ꯑꯁꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ leader ꯑꯆꯧ ꯑꯆꯧꯕ ꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯒꯗꯧꯕꯅꯤ, ꯃꯍꯥꯛꯀꯨꯝꯕ leader ꯁꯤ ꯊꯣꯛꯂꯛꯀꯗꯧꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯑꯩꯅ encourage ꯇꯧꯅꯤꯡꯉꯤ꯫ So, ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯋꯥꯈꯜ ꯍꯟꯊꯒꯅꯨ꯫ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛꯇ, ꯏꯃꯥ ꯏꯄꯥꯁꯤꯡꯁꯨ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛꯇ ꯍꯦꯟꯅ, ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯍꯦꯟꯅ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟ ꯃꯥꯡꯖꯧꯅꯅꯕ ꯅꯈꯣꯏꯅ encourage ꯇꯧꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯑꯩꯒꯤ encourage ꯋꯥꯍꯩꯅꯤ꯫ Next ꯑꯩꯅ ꯑꯃ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯉꯤ꯫ ꯑꯃꯦꯔꯤꯀꯥꯒꯤ President Ronald Reagan ꯅ ꯑꯁꯨꯝꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏ, "Freedom prospers, freedom prospers, freedom develop" ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯅꯤꯡꯇꯝꯕꯁꯤ ꯀꯔꯝꯅ develop ꯑꯣꯏꯒꯦꯔꯥ, ꯅꯤꯡꯇꯝꯕꯁꯤ ꯀꯔꯝꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯤ prosperity ꯐꯪꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯋꯥꯅꯤ ꯔꯣꯅꯥꯜꯗ ꯔꯤꯒꯟ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯀꯣ꯫ "Where religion is vibrant" ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯙꯔꯃꯁꯤꯗ ꯍꯦꯟꯅ ꯈꯨꯃꯥꯡ ꯆꯥꯎꯁꯤꯟꯕ, ꯍꯦꯟꯅ ꯀꯟꯈꯠꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯅꯤꯡꯇꯝꯕꯁꯦ ꯍꯦꯟꯅ ꯆꯥꯎꯈꯠꯂꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ Ronald Reagan ꯅ ꯍꯥꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯈꯣꯏꯅ, then the rule of the law is acknowledged ꯍꯥꯏꯒꯗꯧꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯆꯨꯝꯕ rule, ꯑꯆꯨꯝꯕ law ꯗꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯈꯪꯕ ꯃꯇꯝꯗ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ freedom ꯁꯤ ꯑꯣꯏꯒꯗꯧꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ Ronald Reagan ꯅ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏ꯫ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩꯗ ꯑꯩꯅ ꯅꯈꯣꯏꯗ encourage ꯇꯧꯅꯤꯡꯉꯤ꯫ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩꯁꯤ ꯀꯥꯎꯒꯅꯨ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ 80th anniversary ꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯉꯥꯡ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯤ ꯃꯣꯖꯦꯁꯅ ꯆꯍꯤ 40 ꯏꯖꯤꯞꯇ ꯇꯝꯂꯝꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯅꯈꯣꯏꯁꯨ ꯆꯍꯤ 40, 50 ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯝꯒꯗꯕ ꯃꯈꯩ ꯂꯣꯏꯅ ꯂꯣꯏꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ 80 years ꯑꯣꯏꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ꯫ All senior citizens ꯀꯤ ꯃꯊꯛ ꯑꯣꯏꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ freedom ꯗꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ gate ꯁꯤ ꯍꯥꯡꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ freedom ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯆꯠꯂꯒꯗꯧꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯉꯤ꯫ Last ꯗ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯕꯁꯦ, ꯑꯩꯒꯤ exhortation ꯁꯤꯗ ꯉꯁꯤꯒꯤ speaker ꯒꯤꯒꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯃꯔꯤ ꯑꯣꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯉꯁꯤꯒꯤ morning ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ stone unveil ꯇꯧꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯈꯤ? ꯌꯥꯝꯅ important ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯕ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯃ ꯍꯥꯏ꯫ John chapter 8 verse 32 ꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯅꯤ ꯁꯤ꯫ "You shall know the truth, and the truth will set you free." ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯑꯆꯨꯝꯕꯗꯨ ꯈꯪꯉꯨ, ꯑꯆꯨꯝꯕꯗꯤ ꯊꯤꯗꯣꯛꯎ, ꯑꯆꯨꯝꯕꯗꯨ research ꯇꯧ, ꯑꯆꯨꯝꯕ ꯍꯦꯛ ꯈꯪꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯅꯈꯣꯏꯗꯨ free ꯑꯣꯏꯔꯒꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ freedom ꯗꯨ achieve ꯇꯧꯒꯅꯤ, freedom ꯗꯨ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯀꯩꯅꯣ, ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯂꯧꯁꯤꯟꯒꯅꯤ, ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯀꯣꯟꯁꯤꯟꯒꯅꯤ, ꯃꯗꯨ ꯃꯇꯝꯗ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕꯗꯨ ꯐꯪꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ꯫ ꯁꯨꯝ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯦ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ exhortation ꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩꯁꯤ ꯄꯤꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ꯫ ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯕꯣꯔ ꯄꯤꯕ ꯑꯣꯏꯁꯅꯨ꯫ ꯑꯩꯁꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤ stage ꯃꯛꯇ, ꯃꯁꯤꯒꯤ pulpit ꯑꯁꯤꯗ, this is second time꯫ ꯑꯩꯁꯤ ꯍꯥꯟꯅ ꯃꯁꯤꯗ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕ ꯑꯃ ꯂꯩꯕꯗ invocation prayer ꯇꯧꯕ ꯑꯃꯈꯛ ꯂꯦꯞꯂꯝꯃꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯅ ꯑꯩ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯊꯣꯌꯤ Baptist Church ꯀꯤ member ꯁꯤꯡꯗ exhortation ꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩꯁꯤ ꯉꯥꯡꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯩ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯌꯦ, ꯑꯩꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯅꯨꯡꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯥꯎꯏ꯫ I wish the grand success of 80th anniversary of Thoyee Baptist Church ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯉꯤ꯫ ꯉꯥꯛꯇꯪ ꯏꯁꯣꯔꯗ ꯍꯥꯏꯖꯁꯦ, ꯑꯩ ꯄ꯭ꯔꯥꯔꯊꯅꯥ ꯉꯥꯛ ꯇꯧꯒꯦꯀꯣ꯫ ꯏꯄꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯏꯁꯣꯔ, ꯅꯪꯕꯨ ꯌꯥꯝ ꯊꯥꯒꯠꯆꯩ꯫ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯩꯍꯥꯛꯄꯨ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯦꯞꯍꯟꯗꯨꯅ ꯊꯣꯌꯤ Baptist Church ꯑꯁꯤꯒ ꯈꯖꯤꯛꯇ ꯑꯣꯏꯔꯁꯨ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯐꯝꯒꯅꯤ, ꯌꯥꯝ ꯊꯥꯒꯠꯂꯤ꯫ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯇꯨꯡꯗ ꯂꯥꯛꯀꯗꯧꯕ freedom ꯒꯤ ꯂꯝꯕꯤꯁꯤ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯄꯤꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯌꯥꯝ ꯊꯥꯒꯠꯆꯔꯤ꯫ ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯊꯣꯌꯤ Baptist Church ꯀꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯕꯣꯔ ꯄꯤꯕ ꯑꯣꯏꯁꯅꯨ꯫ ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯊꯣꯌꯤ Baptist Church ꯑꯗꯨꯒ ꯈꯨꯟꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯕꯣꯔ ꯄꯤꯕ ꯑꯣꯏꯁꯅꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯕ ꯅꯅꯥꯏ ꯑꯩ ꯅꯪꯅ ꯄ꯭ꯔꯥꯔꯊꯅꯥ ꯇꯧꯖꯕꯅꯤ꯫ ꯁꯔꯒ ꯐꯥꯎ ꯂꯧꯈꯠꯄꯤꯌꯨ꯫ ꯑꯥꯃꯦꯟ꯫ Thank you. ꯑꯍꯥꯟꯕꯃꯛꯇ ꯏꯁꯣꯔꯕꯨ ꯊꯥꯒꯠꯆꯩ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯥꯡꯃꯛꯇ ꯉꯥꯡꯕꯤꯈꯤꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞ, ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯣꯏꯔꯤꯉꯩꯗ ꯑꯩꯒꯤ class fellow ꯑꯣꯏꯔꯝꯕ, ꯑꯗꯨꯒ ꯌꯨꯝꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯊꯪꯅꯕ ꯂꯣꯟꯅꯕ ꯍꯥꯏꯕ ꯇꯥꯔꯦꯀꯣ, ꯏꯕꯥꯅꯤꯁꯦ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯣꯏꯔꯤꯉꯩꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯨꯅꯕ꯫ ꯑꯃꯒ ꯑꯃꯒ ꯑꯗꯨꯝ ꯃꯁꯛ ꯐꯥꯎ ꯎꯕ ꯌꯥꯗꯕ, ꯍꯦꯛꯇ ꯊꯤꯟꯅꯤꯡꯕꯒꯨꯝꯕꯒꯤ style ꯂꯩꯔꯝꯕꯖꯥꯠꯅꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯉꯁꯤꯗꯤ platform ꯑꯃꯗ ꯏꯁꯣꯔꯗꯨꯅ ꯑꯐꯕꯔꯣꯝꯗ ꯄꯨꯁꯤꯟꯕꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯅꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯧꯏ꯫ ꯌꯥꯝ ꯊꯥꯒꯠꯆꯩ ꯏꯁꯣꯔꯕꯨꯁꯨ ꯀꯣ, ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯩ꯫ ꯃꯥꯅ ꯆꯤꯡꯕꯤꯔꯒ ꯂꯥꯛꯄꯤꯔꯤꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ Women Societyꯒꯤ Executive Secretary, ꯑꯗꯨꯒ Finance Secretary, ꯑꯍꯥꯟꯕꯃꯛꯇ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯕꯨꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯥꯒꯠꯆꯩ, ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯩ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯈꯪꯂꯝꯗ꯭ꯔꯕ, ꯄꯣꯛꯄꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯨ ꯄꯤꯔꯝꯈ꯭ꯔꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕꯅꯤ꯫ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯄꯨꯊꯣꯛꯂꯛꯄꯅꯤ ꯏꯁꯣꯔ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯗꯤꯀꯣ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯅꯗꯤ ꯈꯪꯗꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯐꯖꯅ ꯈꯟꯕ ꯀꯥꯟꯗꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ, ꯃꯤ ꯑꯃꯃꯝ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯗꯔꯀꯥꯔ ꯂꯩꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯊꯥꯔꯛꯄꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯇꯝꯖꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯑꯣꯏꯕ, ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞꯇꯨꯅꯁꯨ ꯍꯥꯏꯈ꯭ꯔꯦ, ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯤ ꯑꯣꯏꯒꯗꯧꯕꯁꯦ ꯑꯩ ꯊꯥꯖꯔꯝꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯆꯨꯝꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯁꯨ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏ ꯀꯣ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯕꯨꯗꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯏ ꯀꯣ꯫ ꯃꯥꯕꯨꯗꯤ changing ꯌꯥꯝ ꯇꯧꯖꯩ꯫ ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯏꯁꯥ ꯏꯁꯥꯒꯤ ꯁꯤꯟꯐꯝꯗ ꯇꯣꯉꯥꯟ ꯇꯣꯉꯥꯟꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯊꯝꯕꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯁꯣꯔꯕꯨ ꯌꯥꯝ ꯊꯥꯒꯠꯆꯩ꯫ ꯑꯩ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯤ ꯂꯣꯟꯗ ꯉꯥꯡꯕꯁꯤ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯁꯤꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯔꯒꯦ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯑꯣꯏꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯍꯔꯥꯎꯕ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯆꯕꯅꯤ꯫ Khayāshi kapaiya aja Jubilee wui office bearer bing, 80th anniversary wui program committees bing, kala church hiwui yaokahoma, board of deacon, society katongawui kathānabing, ram hiwui awunga hangungnaobing, kala ramwui azingli leida khaleiya society katongawui kathānabing, kala chili langmeida ithumna khayāshi phalungki kaji Ramrei Baptist Church wui pastor, kala Ramrei Baptist khuwui awunga, chili langmeida ram hiwui ojā ngarā, kala ram hiwui member saikora, mataimeikapta ram hiwui eina thuikahaiya iwui leikashiya yorlabing, nathum azak theilaga naoshinao thāda phaningkhuiya. Kuila pokhaira. Kathāla nathumli katheina naoshinao sāda leida khaleiva atam zingkum chi phaningungkhui kachangkho leishinai. Hikathā anniversary samkaphang, samphang khangasaka Varivara chili ithum masotmi phalungra. Kala ithum hi rāzangkahaiya thoyili, rāzangkahaiya ithum hi sokhami samphang phalungra kaji hi ithumwui shitkasangna. Kala samkaphangla samphang phalungra. Ishi thoyi hi Bible song i chiyākha mavāngaimana. Kaja Bible wui songli matuikha mavāshungrarmana. Kha thāda sincere sālāk eina, chamlāk eina, thāda iramwui kharing kharak chaorali yang, chiwui matang eina, da kasukha iwui theikakhui, kala ram hili pharākasangwui kankhana samkaphang, kala Varivarana ithumli ram hili pharāsangkahai chiwui angarit chili mashitsang theilāk sālala, ram hiwui member saikorana seihā kasā eina ngasoda, ram hiwui church, ram hi kathāda reisang ngasakra, kathāda ngachip ngasakra da seihā sākharāwui heithei heiwun kahat samkaphang hiwui ringkaphā hi kachangkhat lei. Mapaimakho, kachapla kachungkha samphangkho, ringkaphāla kachungkha samphanga. Nathumna khanukli ngākmikho, mangāli nganingkhavai mihaikho, kha khangā khami maleiakha mangā china rai chi mayuirarmana. Rai mangā makhuirarmana. Khangā kabing china khanukwui eina seihā sāmida, kathānabing chili katommilaga, khangkāmilaga, ithum hi khokkha yangkasālaga, ram hi, church hi horngasaka, chuingasaka. Ringphālāka. Khisāda khavāli ithum maningshimara, ningshi phalungra. Ningshinaiya yo. Ina kayākha morei phungsālala, iya kachangkhat ringphāi, ningshinai. Chāra katā kachungkha samphanga. Mirinli iwui personal vang i chāra matāmana. I khalattawui vang i chāra katā ili Varivarana masamphangngasakmana. Kha i church wui vang, khuwui vang i chāra tai. Church wui kathānabingwui vang, Khuwui kathānabing vang. I seihā sāmida i chārutai. Chi iwui otna. Kasura kasāda chi iwui otna. Kasurawui otna chi. Thākha kathānabing china kayākha chārutāda leira kaji hi ina phaningkhuiya. Ina i eina tangda kasura i eina tangda chārutāda seihā sāi. Thākha iwui kathānabing china kayākha sida ram hiwui vang, church hiwui vang, chārutāmida leira khala kaji hi ina shānkhuiya, machukkhuiya, leishi kazanga. Ithum hi mikumo sāhaoda malung vātda tui hi matui phāphāya. Masāngmakho, ningaimakho, matuilāng kahai chiwui vang. Malung vāthaida matui kahai kho. Miliva ningkhama sāchungsak haira kho. Ngareikhaung chitharan maringphāmakho. Maringphāngasakmana, akhava china maringphāngasakmana, khayon chi theingasaka, ichā khalatwui khayon theingasaka. Ringphānai, hikathā chuimeikap kaja, nitrei samkaphang, kapharā, i kapharāwui heithei, kapharāwui heithei hatkhuihaira da khuilāka iya. Malāk haira, chi shong chi akhana. Iram hi Platinum Jubilee mayonhaosa kaji hi ina Assembly Speaker sāhaida business li khuikai. Mirinli maphaning kasā jihaoli chang, mamayonthukida. Silver lapai, atu lapai, ata lapai, akhala mamayonthu. Ishina 64 anniversary mayona kaji chila rinlaga, chiwui vang rinlaga khamayon maningthu. Kha ithumwui church inaugurate kasā atamli napsanglaga, khikhala kaji matheila mayon kahaiya anniversary ngasāhao. Ajava chiwui atamli ngakhai khangaina anniversary wui vang mathālāk eina sāsāsi kaja ithum kui kakazāla chiakha maleimara. Kha church wui inaugurate li, inauguration pa chili ngarumda sāthuihaokida, mai ngareikhaung atam chitharan kui kakazā kachungkha samphang papama. Chieina iya ringphānai, business pamda yaruina mayon phalungra. Te ringphālāk eina yarui katongla katomlaga mayonhaosa da tai. Ringphānai. Assembly Speaker akha kasāwui ringkaphā kapai maningmana. Yaruina khokkha yangkakasā chi ringkaphā kapai maning. Tai, platinum pa hi. Oh, da thākha ithum history committee kapanghaosa da history committee la ringphālāk eina kapanghai. Mayon phalungra jihaokida budget la lakh maku sanghai. Maringphā. Ithumna sākhui maningmana, khavā china khamina. Mavātlākla, laolāk eina platinum vang 20 lakhs hi budget sālaga semkahaina. Khaleilaga history committee na, as, ishiwui hi masāpaithura, hikathā akha khuirāhairasa da rārāsai. Yo, da chithākha kathāora, ithum khayon chili mayonpaimana sai, khayon chili mamashungkhui kapaila maleimana sai, ithum mashungkhuisa da ira ithum mashungkhui papama. Yarui khokkha yangkasāda mashungkhuiya, mayā papama. Problem sirā kajina ithum hila 1958 kaji hiya Phalee katā kaji hili ithum mapharārang sāhaola. Matheila, khi matuivara. Chieina arui ringda lei kho, iramnaobing. Iram phalena kathā atamli, kathā atamli, iram avungli, iram phalili mayāda, Thoyee hili mayāmida pamkhangasak kho. Mawon sāthuikahaiya awunga kuingai chili, ithum rāpoda, ava avābing, awo ngarābing china rāpoda, ithumli pamkhangasak kho. Mayāda rākapamda khalei ithum hina, iram awungava thawai maningmana. Awo hongkharāna jihai kho, khipā maishi. Ithum khalatta kachipat dei. Ithum khalatta kachipat kho. Khayak kho ya. Mamatuingasakngaimana. Khi profit leida? Chiwui kankhana khi leida? Makanam. Nawui awunga chi Varivarana thao neomikahai kho. Varivarana kapangkahai kho. Nana ina kali khala masākhairarmara kho. Chipa chi ithum ngateida makhuisa. Ithum awungali khayāshisa. Awui ngaleili, Varivarana somikahai awui ngalei chili ithum ringkakā kho. Yaruili zangkashap kho. Yaruili nganingda khalei kho. Kaji hi ina iram awungli ning ngateingaiya. Ithumwui khayon kayākha leisālala, ithumlila pheomi papamlu. Mawon sāthuihai sālala, ithumna ngakhai khangkahai mirinli, chukhamachuli okthuisālala, awo ayibing china okthuisālala, ajawui thot hili ithumna khayāshida, awunga kachili awunga kasāda, ithumna phaningda shurda khalei hi awunganali ithumli pheomilu kaji hi awungalila saklāk eina pongaiya. Hikathā timing khuilaga awungalila kachangkhat yonhaira kaji hāngngai papamei. Makakashung, mavākashung, kala ichichāwui interest li zatkahai, ichāwui ningkachāngli zatthuikahai, kala matheimada sākahai kachungkhala leipapamei. Langkahaila kachungkhala leipapamda leira. Sākeda kasāla kachungkha zanghairara, saikora chi. Aja 80th anniversary hili ram hiwui awungana Thoyeeli leida khalei ithum member saikora hili kapheomilāklu kaji hila pongai. Naoda kharā china awunga masāpaimana. Mapu chili, mapu sāda ithum khayāshida okthuisa kaji hi hāngngaiya. Iramla 80th anniversary hi chuilāk eina mayonra da program sempapamei. Makasem maningmana. Iram hi chuilāk kahaiya program semda ringphālāka. Kha ayā ngachin maphāzā chaoranglakha iramwui program semkupa. Ayarli zatda khaleiya yolabingli hāngngaiya, matheimada leira. Ithum yākha chuida sākahaiya 80th anniversary hi Khisāda aja Vareyona nganinghaokhala da khuisāpaiya. Mai, i ot maningmana. Kha ithumna langchin kahaiya program hi mashoipaimana. Chihaokida aruina khanganingna. Nathum kachungwui shitkasangli kachihānli kachungkha samphangra. Aja 80th anniversary wui kathānabing kapai kachot maningmana. Songailāka, aja 80th anniversary wui history committee la pai, program committee la pai, kala iramwui praja, members, church members saikoralila kachangkhat songaiya yo. Ithumwui seihā kasā Varivarana khuisangmiya. Kathānabingwui seihā kasā, kashurabingwui seihā kasā, kachangkhat Varivarana khuisangmiya. Thangkhali pao khani samkaphangla leiya, kathum samkaphangla leiya. Kasuk kamanglala chingri eina mapamkhuimana, kathānabing hi. Kathālala, ajawui kathānabingli kachungkha ningshiya. Seihā kasā mangasāmmana, ngachang mazatmana. Varivarana pangshap miya, Varivarana mashun chi miya. Varivarana mashun chili nganingngasaka, mashun chili khuivāmiya. Mangacheemana, mangacheengasakmana. Mashun ungngasakmana. Muivāngasaka. Ithum mikumna sākharar maningmana. Varivarana hi da mikahai chi ithum member saikorawui wuklungli, kala kathānabing saikorawui wuklungli lingsangmihaokida aja marānao thāda, yang? Aja marānao thāda iramna invite sākahai church chungkho, Khongneinao church chungkho, MPC vāshungkho, iramla semkahai. Kha aja iramli rāngarumda khalei church, ithumwui ramwui pastor eina ishi ramreiva awunga delegate sālāk eina rākazang hi theilaga, ina phaningunga. Rameiwui seihā kasā, rameiwui seihā kasā ina phaningunga. Ithum chi pāngarumsa. Kala kachāma rameinao akhana, oh, sorry, Luke wui, Luke chapter 21 wui verse 2 chi ithum kasuk yangngarumsa. Kala kachāma rameinao akhana pheisā khani kasang chili chila thei. Chieina ana hānga, kachangkhat eina ina nathumli kahāngna. Kachāma rameiva hina athum saikorali chungmeida sanghaira. Kaja athumna athumwui kachungkha khalei chiwui eina chikata. Kha rameivana awui makhalei tungli awui ringkhavai khalei katonga chi mikahaina. Chi phaningunga. Iramla chi papam. Mashun sākahai chiwui vang, mili ngacheelaga, Hanki kaji maningmana. Khisāda ithum mili ngacheekida. Ithumna ngacheeki kaji akha leiya, akhava mang chili ngacheera. Akhava chili ngacheeda, ithum rai khangarar chiwui alungli, ithum ot kasā eina, ajali ithumli nganingmida, hiyākha mina chipat sālala, mina yangkhai kahai leisālala, maikasi khikha maleila, nganingsing kahaiya program, khipākhali khala ningkhama sāchungsaklaga, khipākhali khala ringkashi maleingasakla, khanangda khalei, kazāda khaleibing chili raingasaklaga, ringphāngasaklaga, ninglumngasaklaga, sokhami chiwui alungli, hikathā atam pung samphang khangasak hi theilaga, i ringphānai. Khanao eina tangda nganingra ithum. Mashun chili ithum khanao eina tangda nganingra. Khisāda ithum ngacheekhavai leida, mangacheemana. Thingthing laklak sārala, ithum ngacheekhavai maleimana. Ithumwui history ithumna kapira. Ithumna makapi kho khipāna kapikida. Ithumwui khararchan ithumna katheina. Khipāna theida. Ithumwui khararchanli athumna tatsākhavai akhala maleimana. Athumwui mathao maleimana. Mathao makhaningli mathao sākha ngacheekhavai khikha maleimana. Ithumli yom eina, yomphen sālaga, sāra jilala, okay, pheomihaisa. Pheomihaisa. Sākhangai sāranu. Kha ithumwui mashun pa chiya, ithum morhaipai. Ithumwui mashun chi ithumna yorhaiakha, aja haisālu, akhamala khanao thangla chapatra ko. Ithumwui mashun chi ithum sāra. Athumna ithumli action khuila khuiranu. Ithumna mashungda leiakha, ithumli matāmara. Athum khalatta tāra. Ngacheekhavai maleimana. Khisāda ngacheekida ithum. Ithumna shitsangda khalei hi aremala. Ithumna seihā sāda khalei, ithumna poda khalei hi aremala. Ithumna church vang machukda khalei hi, kayākha akha eina akha maihunglaga matuingarokda khalei hi, aremawui vangla, church wui vang de, khuwui vang de. Ithumwui khararchanli athumwui mathao khi leida. Mathao makhalei ot chili mathao sāda leiakha, ithum chikathā chili ngacheerala kajina. Tanghaomara athumva. Bible verse akha khani rāpā, rāmatuisanglaga, kaphā sā khaningla matuila thuihaomara, ram hili khi leikhala kaji matheimana. Chikathā chili ithum shitsang pamlala, mangacheemana. Hankhavaila maleimana. Ithumwui sāran, ithum avāran, ithum sāra, ithum nganingra. Ithumwui church mamaishi ngasakmara. Ithum hi vang sāsāsa. Kala ithum khipālikhala athum makhuisa. Sākhalei ranu. Ngacheekhavaila maleimana, ithumwui sāran sāsa. Ithumwui mashun chili ithum nganingla okthuira. Kha nawui church, iwui church mayon ngasakpaimara. Mangui ngasakpaimara. Mayorchāhaisa. Nawui church, iwui church. Mathālāk eina ithum Varivara chili surrender sālaga, nawui church, iwui church mayonlāksa kaji hi iramnao saikorali hāngkhangaina, ningshilāk haira. Ringphālāk haira. Hithāda ilila atam khami hi theilaga kachungkha ningshiya, ringphāya, Varivarala tarākha ningshiya. Iwui khayākashi mavārang khalei Varivara, ali rimeikapta ithum hunnakha seihā sāsa, ithumshu. Mikumowui mirin singkhamiya kasā Akhava Varivara, nali tarākha ningshiya, Proho. Aja zimiksho Thoyee kaho Baptist Church li ningrei 80 years kakashungwui ningrei mayonda khalei alungli, Varivara, narao khangazan ilila hikathā kasaksang khavai da, Varivara nawui kathara church li hithā pulpit li nganinglaga, Varivara ina ishi shimkhurwui theikhui khararchan akha khanimang sālapairumki kaji alungli, Varivarā nana ngachonmilu, nana thānmilu. Iwui sākashap, iwui kathem khikha maleimana. Kha Proho nawui ming vang, aja hithā Thoyee Baptist Church li member kachivali iwui khararchan kashu kahāngki kachili rimeikapta nana kha thānyangmilu da, ithumli ngatangkhamiya Proho Jishu Khristawui ming singda seihā kasāna. Amen. Khayāshinglāk kahaiya Thoyee Baptist Church wui pastor, kala deaconbing, kala ajawui kathānnaobing, executive bing, 80 years kakashungwui, Ngareiwui committee bing, chili langmeida ithumwui khawui awunga, hangvungnaobing, society wui kathānnaobing, kala church member saikora, chili langmeida ithumwui ringnai hiwui ramrei khawui awunga, pastor, hithāda aja hithā Thoyeewui ningrei hili rāzanglaga ithum kakachi theilaga kachungkha ringphāya. Iva khikhala lairikla matammana, khikhala masāpaimana, iva lui vālaga, laomi sālaga okathuina. Ishi achālakha sharphungli shangkahaina, hi Thoyeeli pamkasā khararchan hi, ina akha khanimang sāla, nathum Thoyee hili leida khalei hili khararchan pheingarumhaida, aya ili, hi nashiwui committee bingna Ojā Mothelongna, yo, nashiwui achāva ishi i kato, ishāvā katowui thi changli kazang akha lei shina. Aning hoda athum pava tui matuila hikathā hi athumna khikha theimeida, ali rālu jiakha ava hi masākapai leikahai vang, o, ishāmei nana thāda tuikhui akha khanimang sang rāmatuilu jikahaida ina, oi, thākha ina matuihaora da, li rāhāngning sākho. Ringphālāk haira, Thoyee kaho hi. Achālakha inava fake pa ashama ithumwui rikhi pa hi marārangkha ina khararchan hi khuishongla, iwui kateokha makshung mungshung leisāla iva, thāda tui matuili, makshung mungshung riki chila nao, naoki chila ripa da chang, kha yarui saikorana pheomira da shitsanga. Ishi hi achālakha rihāwui eina kashangna. Ishi rihāli pamkasāna. Rihāli pamlaga, rihā hili pamlaga rihā awunga hila kasā shijana. Rihā awunga shi hila. Chieina arui ina rari yanglaga, athumwui khararchan di ishāvā longna, ishāwo longva mathānna theiya, khararchan hi kha ithumnava, khararchan hi khararnao, khararchan hi mahāngngaithu. Rihāwui eina lipam kachāng hi, kasā shida, o, ishiva da Thoyee ngalā kakhuina, Thoyee awunga shi, ngalungnaova shi, malung nyo jida iramnava, ashi hi ishāyi hi kathumna. Nathum theida leira, Ojā Pamthing da hili, nathumli school ojā sākasā nashi, school Ojā Pamthing shi avina rameikap kajina. Chiakha khanili ishāyi hi zang kajina. Kakathumli hi Unghonli, ishāmei mayarbing shāvada. Hithāda ashi chonao kathum hi thawai awunga shi ngalā kho kajida rākhuilaga, hi thawaili kapam kahaina hi Thoyeeli. Chieina kapamlaga ara khikha chili pamkasāna ithumwui hi ngahong hili. Chieina Sharkaphung eina Thoyee hi achālakhana, arui Sharkaphung awunga shiya, ishāwo shi sāhaida thāda nganaida pamkasā haida, ishāvā long hāngching. Aya, thāda vao ngaroklala ara, Sharkaphung pāshina kaphung vāshina vao sālala, shāngarok. Thoyeena vao ngaroklala, thāda shāngarokki ji. Da chithāda okthuira da khalei alu hili. Aja rāshungda. Iwui khananglāka, chieina Thoyeela kachikathā khikha rāsālaga mapampaimada ithum chi shangkahai kho, kaji hi hāngchinga. Chieina ithumwui alunglila thāda athang nathumna kachungkha hānga. Thoi hi khareli mi machungsāmana, mi khi sāsai kaji kachungkha mai. Chieina hiwui ithumwui ringnaili area hili ishāwo hi Shangrai jiya. Kachang iram tui einava Sore, Sore, Sore jida. Shangrai kaji einava hi ithum Kuki ranu, Meitei ranu, hili makathei maleimada ara marao khikha vāshungda chang, singka ara chotong tāshungda, Sore hina chingshanglākpa da, ana hiwui bichar hi ana sāmida hānga. Chi khararchan ithum mathālāk eina athumna sāpamda. Chieina chiwui sāpamlaga arui athumwui SDO chila Lampu chila Peter hina Sorena bichar sāhaiakha kuphaira da awui khamayā hi da khi sālaga okthui chi. Chieina chiwui next li ithumwui Japan rai kharā atam hina ishāwo hili lungkui thāda compass kathā chang, akhamathā khami jida, Japan rai atam hili, Sore hili, Shangrai hili. Chieina chi rap Japan rai kasā atam chili khipākhali, kimnakha Major Khathing, ambassador sālaga arui khi sākahaina, ana ishāwo hili athangla lungkui akha mi chi. Compass hi milaga Japan raili kachikathā ara chiwui eina kachikathā mirana rāzangra jiakha, ali rāsamphangra jiakha, rimeikapta Shangrai paili rāsamphanglaga awui lungkui chi milaga, khamayā mang milaga Himatepli jida, Major Khathing chili pamsāda ali rāsamphangra jiakha, hipa hi da ishāwo hili rākhuilaga kāngasaki chi. Da chithāda okthuirai chi. Hi ishāwo, ishāvā langwo, matan khararchan sālaga, chithākha inava khararchan hi, oh, nganaida lei kho, nganaida lei kaji i phaningkhui. Chieina ithumwui Thoyee kaji hi, kachangkhattava ichi thawai tui einava iva Thoyee kaji hi, ishāvā longva Sharukphung kasālala Thoyee tui mangna matuida, Thoyee ma jida, arui athumna hānglala jo, iva thāda khararchan chi ina ishāvā kha, ishāvā to athum hi matuingaroklala, shi sāser jila chi. Chieina rararanga Thoyee tui hi, Thoyee ma, Thoyee ma jida, ina khangarui hi, hi ishiwui Riha, Ramrei. Chieina hi Sharkaphungna kateo khi kasāmei leo, Chishong khi kasā leo. Chieina hi Marao tui. Hi kateokha thāda ngarisāra. Chieina khareli ina hili ishi Sharkaphungli rāpamhaisālala, hili khararnaobing aja kathei kha ishāvāwuili sangchinga. Khararnaobing hi ishāvāli khararchan hi, Thoyee khararchan kathā, o kathāmeida okthuida lei kaji paila rāhāngchinga. Chieina ina hili khararnao chili, thāda ina phaningungli ishiwui shimli rākazang hi, Awo Lamai, Awo Lamai, chieina Awo Lamaiwui akto Maringthuk, chieina Awo Ningaima, hibing hi marak marakli, chieina Awo Ngaranzā, athum hi marak marakli sangchinga. Ishi shimli chang, thāda aram tui eina matuingarokta khararchan sāpam. Chieina iramli arui Ojā Royal Shah athum hi Thoyeewui eina kashangna. Chithāda khararchan hi kasālaga Thoyee eina Sharkaphung kathāda khimei sākhala chi khararchan hi ithumna marakkhali nganuida leila kaji theithei chieina lastly ithumwui Ojā Wushi hi iramli school ojā kapamsāhaida ava chili transfer phunghaida chieina kālaga Ojā Wushinala khararchan sāpapama ithumwui Thoyee eina Sharkaphung kathāda, khongnai kathāda sā, kathāda mother church sā, kathāda, ramwui kachungkha chi kathāla athum khararchan ishāvā longli sāpapama. Chithāda okthuirāya. Chieina inava chi, ithumva kachangkhattava hi ishāvā longva Thoyee kashenga Thoyee sākasāna. Chieina nathumli hiwuivang aja nashi Church na ishili pioneer na kaji hi ringphālāka, iya matheisāmana kha ishāvāna kahāng akha lei. I chi khongchenna naramli hithāda hāngphunghaora. Thoyili rimeikapta rahik khare hi ina da ishāvā pinglāk hānghaoda, da ishāvā hai shima mati phālāsei da hāngchin, iya Thoyili ishiya rahikli zanga da hāng, da ina mashitsanglākla ishāvāli. Kanaoda atam akhaliva, hi nathumla maphālu, atam akhaliva ishāvāna hāngda, ashina phārāsāli kha, chi maningakha ishiwuili nathumva khikha mathemlaga, khi sāda chithāli khanpot kahāngla mahānglu. Vareshi iya Thoyili iya rahik khareli zangko kaji ana hānghai. Chieina aja iya rāra achonda nashi committee bingna sangkha iramli report sangkhayang atamli chithāda sālei. Hoja, oh, hili te kaji ishi shimkhurna thāda shākhuihaoda ishi, i katongarābing chi, yo, ishāmei khareli ishāvā khararna kahāng hi mashunghaili te da athum hi kachungkha kizai, kha ishi shimkhurva chila khikha maphaningsāmana. Chieina ishiwui rahikawui history hi ishila khipākha matheimana. Ishāvā long hithāda thaklāk eina rahika, chimang thāda amingli kashāna. Ajakum hi lastly Thoyiwui Jubilee Committee bing, History Committee bing shangrāsai, pastor na thānda. I ning tarākha sāzai. Iva khi theira. Kha ishiwui church li, record li kapilaga misai. Thoyiwui, ishāvā long hi Thoyili pharāsangna. Thoyi hili history hi athumwui aming rahik hi iram church record li leisāda. Da ina kathākhala da kaphaning atam hili Thoyi eina Sarphung hi nganailāk eina okthuisā. Khula machangthu, mila machangthu. Ishāvāna hāng, iva rahikva half block chili half go jida iramna. Half go chili rahikmida ithumli da hāng china. Da khipāmeikhala china, ai, ishi eina Sarphung hi chi atamli mi machangthu, ithumwui rahikmi kaji, ari renla ordain khikha sākhamila chibing chi mi machungkha marāthuda china, Sarkaphung eina Thoyi hi thangkhali rahikruma kaji haiphet kachida hāngngaisa. Oh, da ungyang china, nashiwui history committee bing, deacon bing, pastor athum kashang atamliva, ishi record li horchak eina chi leisāda chi. Oh, da ili chili, ishili matheirana ishi mirinli, kha chili thuithei china. Nashiwui eina ishiwui kateokha yangli, record hi yanglaga ngaruikahai china. Ishiliva, ishi Diphu kahopa hina ishāvāna. Chieina mangkaphan chi hila kachangkhat Diphu kajila khararchan hi, iramna Diphe, Dipha jida Sarkaphung tuinava. Kha Tangkhul tuiliva chakshilāk eina shokkahai. Thāda athang ina thāda khararchan thāda la manungsei. Awo lamhai longda iramli shanglaga kachithāli vālaga, ho, tao, hu, tao hu jida ishāvāli. Da mi khangatei kapali khala da chikathā thāda minala kachungkha kizai. Kha ishāvāli Dipha, Thayui tida hi Dipha. Chieina ishāvā kato hili Ampho jida samphanga kajina da Tangkhul tuili khala sholu jiakha mangaphan chiva kahao. Chieina athang ishāvāwui avā hili Thoyi tui einava Sore, Sarkaphung tui eina Sore, Sore da ngaruithui. Kha Tangkhul tuiliva Shangrai kaji hi thāda shangwui khikha sāda chithāda vākahaina. Chieina ishāyi hili Yaola Teo. Chi hi, chipa cha, thāda ara chili iramlila yāla tia, yāla tia na zatphunga. Chithāda, khisān china isha, athang nashiwui khikhali history li zangkahaina. Ishāvā Tuifa hi, mangmulāka, chithāsāla, Vareshao pokli zangna ishi shimkhur hi. Aja ringphālāka naramna. Hithāda ishi shimkhurli hokmiva, ayala ithumli kachungkha samkaphangla mihaira. Ya, ringphālāka ishi shimkhurli khikha mimiram ko. Kha Thoyee kaho hiliva, ithumwui, ishi shimkhurwui history, ithumwui shimkhur aming hithāda zangmikahai hi kachungkha ringphāya. Nathum Thoyee church hi rakhana, ithum aja sharphung phu kateowa hilila, hithāda ithumshila phārālaga history phāshokmilaga, o nathumshina pioneer na khoda sangmikahai theilaga, thawai, khu kala church, kala kathānao nathum saikorali kachungkha ringphāya, ningshiya. Ina sāmana khikha maruramra kha nathumna hithāda phāshokmilaga, ishi shimkhur vang khanao eina tangda history hāngmihaoki chi, kachungkha ringphāya chi hānglaga katang sāhaoki, ningshilāk haira. Mashun atam sāhaida pingaila pingaida leira. Ithum hunakha, kashikha nganingkāsa, saikora nganingkālaga ina yāmmeisa jiakha nathumna yāmmeilo jisa, ina yāmmeilo jiakha nathumna yāmmeisa jisa. Yāmmeilo. Yāmmeisa. Laga ithumna ajawui theme, Christ is the victory kaji hi akashida ithum mamalaikhavai, akashida vaongarumsa. Christ is the victory jina akashida ithum saikora vaongarumsa. One, two, three. Christ is the victory. Ningshihaira, yarui saikorana pammiranu. Ara pānglanwui atam hi rākhuimiranu. Yaokahai chungna haida, haihaida thāda yaoshok phaphaosa jidala phaningda lei. Kha, matailāk eina, ishiwui yaokahomabing, church li yaokahoma 1947 to aja rāshungda yaokahoma sākahai hi 15 lei. Kala assistant pastor na khanini. Maza, chi ngarumlaga 17 leiya. Chiwui ngachaili mawon sāthuikahaila zanghaira. Kala ichāwui ot kasakna marākhararla zanghaira. Kala arui thāda ina rāngarummida khalei shimkhurbing chiwui vang, former pastor bingwui vang, presentation hi hithāda mingai, ishiwui khayāshi khangayi yaokahomana khangarānmilu, khareli R.S. Yamanchung, R.S. Yamanchung, seihā khana rākhun. Ushimi ne, ushimi. Yamanchungwui naomayarana. Kakhaneli R.S. Thotwon. Arui deacon sāda lei, khareli pastor sākasāna. Arui deacon sāmida lei. Chieina kakathumali R.S. Crinson, R.V. Crinson. R.V. Crinson hila yaokahoma sāmi kasāna ishiwui. Chieina, aruirui sāda khalei ithumwui khayāshi khinge yaokhoma Reverend Sangai Yangyalila present nao hi mingaiye, chieina. Former pastor bingwuili khiwuivang eina waistcoat ngarormihaola da maphaninglu. Angthor, arui ngashun hili history li sākhamiwui ningshi sāda chi ngarorkhami ko. Cho, chong rāli ningshilāk haira. Ara, kasat kasangwui atam khuimi kahaibingli mingaiye, aya, ishiwui leikashiya khayāshi kapaiya L Shimreishangliva mihaoda, ara, kasat kasangwui hi RS Vareyo, RS Vareyoli mingaida lei. RN Vareyo kajina. RS mang paida RS wandigan. Tani she. Ara, mathangli. Aja history release sākahai. History release sākahai hi, athumwui hotnākhami, athumna chotchāngmilaga sākhamibing chi ithumna chakmai kathei ngasoda church na athumliya, athumna semkakhuiya memento chimang mira. Khareli RV Crinson, RN Kanrei, S Mothel, J Ngambam, MN Honsanphi, kala ishiwui convener hi ishiwui khayāshi khinge yaokhomna sākhamina. Nathumna amukla kapkhuisa, hili preng eina shokningmilu cho. Ngambam eina Honsanphi. Honsanphi lam lemla. Bas. Honsanphina Ngambam hi ot kasak leida marāra thura. Ojā, amu kap. Cho. Ithumli chotlāk eina, chotchānglāk eina ithumwui church wui history phākhamibing hibingna. Ithum saikorana ningkashi sāda ak pāng ak shida kaphemi shitse. Chieina, arui ithumli atam kachida phaningung khavai memory sāda haimiki kaja athum cameraman binglila, athumlila ithumwui meeting hili rālaga, ithum atam chili thāda vāya kaji phaningungching khavai khikha maningmana, memento eina miki kajina. Shumaina Thoyeegi 80th years anniversary da noina, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯤꯜꯂꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ memory ꯗꯨ ꯂꯩꯅꯤꯡꯉꯥꯏꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ, ꯑꯩꯈꯣꯏ church ꯅ ꯁꯥꯕ 80 years anniversary ꯒꯤ memento ꯁꯤ ꯅꯣꯏꯕꯨꯁꯨ ꯄꯤꯅꯤꯡꯉꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯣꯏ cameraman ꯁꯤꯡꯅ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯑꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯈꯔ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯗꯣꯜꯄꯣꯠꯁꯤ ꯂꯧꯕꯤꯅꯕ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯖꯔꯤ꯫ ꯅꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄꯤꯌꯨ꯫ Camera ꯀꯥꯞꯄꯤꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯃꯤ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ, ꯑꯩꯅ ꯀꯥꯞꯈ꯭ꯔꯁꯤꯔꯣ? ꯅꯣꯏꯒꯤꯗꯃꯛꯇ꯫ ꯑꯩꯅ, ꯁꯦ ꯄꯥꯏꯔꯣ, ꯑꯣꯖꯥ꯫ ꯑꯩꯅ ꯅꯣꯏꯕꯨ memento ꯄꯤꯕꯁꯦ, Camerada ꯅꯣꯏꯁꯨ ꯌꯥꯎꯔꯗꯤ, ꯀꯩꯅꯣ, video ꯁꯦꯝꯕꯗ ꯊꯋꯥꯏ ꯆꯪꯅ ꯁꯦꯝꯒꯅꯤ, ꯁꯦꯝꯍꯟꯅꯤꯡꯉꯥꯏꯒꯤꯗꯃꯛꯇ camerada ꯌꯥꯎꯍꯟꯕꯅꯤꯀꯣ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯣꯏꯒꯤ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ 80th anniversary years, anniversaryꯒꯤ, ꯀꯩꯅꯣ, videoꯁꯦ ꯐꯖꯅ ꯁꯦꯝꯕꯤꯌꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯖꯕꯅꯤ꯫ Thank you. Arama, ngazin songwui program hithāda chitheimida lei. Thanme, haokaphok laa KKL number 238, haokaphok seihā, K Mingyaola, Vice Chairperson, Women Society, TPC, pānglan leira, kharing tui pāme, Kuiru R.A. Ngahansang, Chairman CYS, masot laa, Women Society Executive, tuipong, I will forgive thy sin. Second Chronicles chapter 7 verse 14. Matuime, Kuiru Mashunsang Muinao, ningkashi tui R.K. Ungchan, Church Clerk, khangazang laa, laakui, khangazang seihā, Kuiru J. Lovingson V, da hili ngazin song sāki kaji program na. Ngazin hi pung 5:30li service hi haophokra. Chieina yarui ramnao katonga hi ngazin song hili phazāluira. Chieina pung 4li phazat hi khuira. Chieina pung 4li phazat rānangkhavai ramnaobing saikorana atam hi kachāda ithum haophok khavai sāsa. Chieina phazat hi muihaikhavai pung 4li church li rāzangmiserhaolu kaji hi kachitheina. Ningshilāk haira, ngashun hiwui khokharum hili sharuk khuimi kahai, kasatsangme, seihā sāmi kahai, thotchan khalāmi kahai, kala seihā sāmiki kajibing nathum saikorali Varewui sokhami ngasāranu. Ara ithumna ngashun hiwui khokharum kupsang khavai, khangachang laa sāda KL number 249, khangachang seihā hi Kuirumla Willing Joy Sunday School staff na sāmira. Ara khangachang laa sāda 249 hi yarui saikorana nganinglaga choirna thanmiranu. saikora hunakha seihā sāsa. Ayāla achonthangla makhangacheiya ithum saikorali kasema kasā Akhava Varivara. Ishāwo, ishāningrāna pheichon chonmihailaga, aja Thoyee ngalei ram phāshokmida, church ringkāmida, aja zimiksho thawai ngaleili ringkaphā kala sokhami kachungkha tāshungda, mirin arar azā kachungkha mayāsanglaga thawai ngalei aja haksanglāk ngasakda khaleiya Avā Varivara, nali ningshida masotmilākda lei. Aja awongarā ishāningrāna chonsangmi kahai pheinai chili ithumna zatrālaga, 80 kakashunga zingkumwui nitrei khamayon ayāwui eina haophoklaga, aja rāshungda Varivara nana ithum saikorali rumtur eina kazip samphang khangasak saikora hiwui vangla Varivara nali ningkashi masotmida lei. Avā Varivara, nana ram hili pharāsanghailaga, ram kateili phasang khangasak kachichāwui yarna da phuthui ngasaklaga, aja zimiksho ava ngaleili hanunglaga, yorla akha sālaga ungzangda khalei athumwui vangla seihā sāda poda lei. Avā Varivara, athumwui tunglila Varivara nawui sokhami chi tāshungmilu. Athumna Varivara hili rālaga khamasai eina shimli mahanthui ngasakmilu. Kha Varivara nawui Manglā Katharawui sokhami chi kachichāwui shimli hanunglaga, athumlila shimkhurlila ungpheilaga, shimkhur chila mangrālinli pheikar matai kasanga ngasā ngasakmilu da hiwui vangla seihā sāda lei. Kala Avā Varivara, apam ngateiteiwui eina aja phanit hiwui vangda hili rāzanglākra da rāzang kahaiya member kachivalila Varivara nawui sokhami tāshungmilu. Kala Varivara, ara ithumna zingkum 80 kakashunga nitrei mayon mamanda rāshung mamanlaga, ara ithumna zatvākida khaleiya zingkum hi Varivara, ithumna khi sāran khala kaji ithumlila machukkhui ngasakmilu. Nawui vang ithum khi darkar sāda lei. Aja ithumna zingkum 80 kakashung nitrei mayonhaira Avā Varivara. Taida khaleiya, mangāli leida khalei hili ithumwui otsin, kala Varivara nana sāngasak khangaiya ot chi Varivara ithumli nana ngachonmilu, lumashanmilu, nana ithumli atam kachida nganaimilu da hiwui vangla seihā kasāna. Avā Varivara, ithumwui sāki kaji vāki kaji program saikora haokaphokwui eina haophoklaga, kakup eina tangda nana ngayurmida rumtur eina kupkhui khangasak hiwui vang Avā nali ningshihaira kho. Ara ithum apam hiwui eina kayāng khaleili shokluiuga. Hikathā kazip masamphangranglakha eina tangda ithumli nawui ngayur khami chi leimichinglu da saikora hi khani makāmada khalei akhamang chi Jishu Khristawui mingli seihā sāda kapona. Amen. Church wui thotchan, khalāmi kahai thotchan chi ara yaruibingna kayāngli haimida lei, yaruina avava khuimilu, thotchan chi pāngaibingna kayāngli haida khalei chi avava khuimipaira. Aja 80th anniversary li rāzanghaiya yorlabing, hunkha church alungli rāzangmilu chili shātmiluishitda lei. Ayarwui eina rāzanghaiya yorlabing, ithum hunkha hili alungli khararchan sārumkhala.